Hola gente, este es un nuevo video para el programa Anonitune. Bueno, primero vamos a iniciar apretando Anonitune. Vamos a agarrar desconectado para no tener conexión. Agarramos esto, ponemos en HTTP, ponemos 15. También ponemos esto en GET, ponemos más internet personal.com.ar, como está así. Apretar estos botones, aprieta generador, validate y sabe. Y eso nomás tienen que hacer. Después cuando lleguen en esto tienen que poner pvn setting, tienen que apagar esto y esto tienen que encender. Y ahí pone salvado, aprieta conectando y se ha conectado. Este video no me quise hacer porque algunos no tienen muy bien programado la Anonitune. Y bueno, suerte gente, porque no estoy mintiendo, a mí me anda re bien. Otros van a decir de otra forma, pero esto es diferente. Bueno, chao gente, chao chao.